Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-76, tuan-tuan ya. InsyaAllah di siri yang ke-76 ini kita akan berbincang masih berkenaan dengan kitab warna pink kita, insyaAllah. Dan pada pagi hari ini kita akan meneruskan perbincangan kita di surah Al-Baqarah, insyaAllah ayat yang ke-219, insyaAllah ya. Jadi pada pagi hari ini ada Puan Safia, ada Puan Safia Zakaria, kemudian ada Puan Noraziyah, ya, Puan Noraziyah ya. Oke, ada Puan Noraziyah juga pada pagi hari ini. Ahlan wa sahlan ya, selamat bergabung dalam kelas kita. Kemudian ada Puan Normadiah juga. Baik. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada dalam kelas kita, tulis dulu di ruangan komen kelas kita atau suara saya pagi ini jelas ke tak jelas, semuanya okey ke tak okey, tulis di ruangan komen dulu, silakan. Silakan tuan-tuan. Okey, sila pastikan dulu ya. Semuanya jelas ke tak jelas ya, suara saya ada ke tak ada tuan-tuan? Jelas ya? Okey, ada daripada Putrajaya, Puan Safiah daripada Putrajaya ya. Okey. Baik. Jelas? Okey, kalau jelas, kalau semuanya terang, kalau semuanya okey, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik, ada Puan Maslina, Puan Masita, Puan Rita, ya, Puan Iyasah dari balik pulau ya, Pulau Pinang ya. Kemudian ada Puan Halimah Hamzah. Okey. Selamat datang, selamat bergabung dalam kelas kita pada pagi hari ini. Semoga kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar tuan-tuan ya. Dari awal hingga akhir kelas, semoga diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Okey, jadi pagi ini tuan-tuan, kita masih berbincang ya, kitab warna pink. InsyaAllah pagi ini kita akan bincang muka surat yang ke-113. Muka surat 113. Muka surat 113. Itu surah Al-Baqarah ayat 219. Ya, muka surat yang ke-113. Bagi tuan-tuan yang punya kitab warna pink. Okay. Boleh ya? Yang tak punya kitab tak ada masalah, saya akan tuliskan dalam papan putih kita. Okey, tulis dulu di ruangan komen tuan-tuan. Dah bersedia ke belum? Tulis dulu silakan. Dah bersedia ke belum? Tulis dulu silakan. Ayat kita baru pagi ni.
ke surat 113. Ya, 113. Baik. Dah bersedia ya insyaallah ya. Ada Puan Umi Kalsum juga, Puan Umi Kalsum daripada Melaka ya. Baik, yas'alunaka. Ya, yas'alunaka. Yas'alunaka anil khamri wal maisir. Anil khamri wal maisir. Anil khamri wal maisiri. Ya, itu ayat kita ya. Yas'alunaka anil khamri wal maisir. Oke, kita bincang ini dulu, tonton. Baik. Nah, di dalam kitab ini kita kena pastikan status i'rab. Kita kena pastikan status i'rab. Bagi ada perkataan-perkataan yang berwarna merah, cuma kita akan lebih detailkan lagi lah pada pagi hari ini. Ya, kita tidak hanya setakat pada perkataan warna merah, tapi juga perkataan yang lainnya insyaallah ya. Baik, kita mulakan tuan-tuan. Yas'alunaka. Yas'alunaka tu ada berapa perkataan? Tulis di ruang. Silakan. Jawab tuan-tuan, silakan. Yas'alunaka tu berapa perkataan tuan-tuan? Tuliskan. Silakan. Ada berapa perkataan? Ada berapa kalimah? Itu yang paling penting dulu. Yas'alunaka. Berapa kalimah tu? Berapa perkataan? Tulis. Silakan. Ada berapa? Ada berapa? Tulis di ruangan komen silakan. Berapa tuan-tuan? Okey, terbaik. Jelas ya? Di situ ada dua perkataan. Nah, itu yang mesti kita faham dulu ya. Yas'alunaka itu ada dua perkataan, dua kalimah ya. Okey. Perkataan pertama yas'aluna. Yas'aluna. Itu perkataan yang pertama. Yas'aluna. Nah, okey. Yas'aluna tuan-tuan, tulis di ruangan komen. Kalimah apa? Sambil-sambil ya. Silakan. Yas'aluna. Kalimah apa tu yas'aluna? Tulis dulu di ruangan komen silakan. Yang ikut kelas, jangan malu-malu menjawab, tulis saja di ruangan komen. Kalimah apa? Yas'aluna. Kalimah apa? Okay. Kalimah fa'il mudhari. Kalimah fa'il mudhari. Baik, yas'aluna. Kalimah fa'il mudhari. Kalimah fa'il mudhari. Nah, kalau kita nak mencari kata dasarnya, cara yang paling mudah mencari kata dasar, kita tengok wazan dia apa. Yas'aluna, dia ikut wazan yaf'aluna. Dia ikut wazan yaf'aluna. Sama ya? Yas'aluna, yaf'aluna. Okay. Nah, kalau dia ikut wazan yaf'aluna, huruf asli fa, ain, lam. Fa, ain, lam. Maka huruf asli kata dasar yas'aluna, tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Tulis di ruangan komen silakan. Tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Yas'aluna, nak cari di huruf apa? Tuliskan. Tuliskan sila. Nak cari di huruf apa? Okey, terbaik. Puan Normadia, Puan Rita, Puan Halima. Kalau kita nak cari tahu, carilah di sa'ala. Kita cari di, sebab fa, ain, lam. Maknanya selepas huruf iya tu. Selepas huruf iya, fa, ain, lam. Fa fa'il, ain fa'il, lam fa'il. Kan? Okey. Maknanya kalau kita tengok yas'aluna, sin, hamzah, lam. Tu dia ada di huruf sin, hamzah, lam.
Boleh ya? Bukan sin ain lam Puan Safiyah. Sin hamzah lam. Muka surat ke 119. Muka surat 119. Muka surat 119. Sa'ala. Sa'ala yas'alu. Bertanya. Bertanya. Sa'ala yas'alu. Bertanya. Oke, dapat fa'ilnya sa'ala yas'alu. Itu bertanya lah. Sa'ala yas'alu bertanya. Ya, bertanya. Baik. Kalau sa'ala yas'alu bertanya, itu sa'ala mudhari'nya yas'alu. Nah, sekarang mudhari'nya yas'aluna. Yas'aluna itu menandakan apa? Tulis di bawah. Sa'ala yas'alu. Yas'alu bertanya. Kalau yas'aluna, apa perubahannya? Tulis tuh. Tulis, silakan. Apa perubahan? Sa'ala yas'alu bertanya. Silakan. Kalau yas'aluna bagaimana tuan-tuan? Yas'aluna mereka bertanya. Yas'aluna mereka bertanya. Jadi kalau ada yas'aluna mereka bertanya. Boleh ya? Mereka bertanya. Baik, itu apa namanya tuan-tuan? Itu perbezaan antara yas'alu dengan yas'aluna. Kalau yas'alu bertanya, dia bertanya. Kalau yas'aluna mereka bertanya. Boleh ya? Okey tuan-tuan ya? Okey, baik. Jadi yas'aluna mereka bertanya. Nah, fa'ilnya tu mana? Tulis di bawah komen. Yas'aluna tu kan fa'il mudhari'. Fa'ilnya mana? Tulis tuan-tuan. Fa'il dia. Silakan. Yas'aluna tulis. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya. Okey, kita gunakan fa'ilnya simbol. Kita gunakan fa'ilnya itu simbol dhamir. Mana dia? Waw jamaah. Fa. Okey. Waw jamaah itu fa. Dah. Jelas tuan-tuan? Okey tuan-tuan ya? Boleh ya? InsyaAllah ya? Okey. Jadi waw jamaah itu fa'il. Waw jamaah itu menunjukkan apa? Ya mereka lah. Sebab ya di depan, waw jamaah di belakang, ya mereka lah. Begitu. Baik, jadi mereka bertanya, yas'alunaka, soalan saya tuan-tuan. Apa function ka di dalam ayat? Jadi apa dalam ayat? Tulis. Sila. Jadi apa tu di dalam ayat? Yas'alunaka. Ka tu jadi apa dalam ayat tuan-tuan? Tulis di ruangan komen dulu, silakan. Pastikan. Ka jadi apa dalam ayat? Tulis, sila. Ka jadi apa dalam ayat, tuan-tuan? Tuliskan. Ya, ka automatik jadi fa'ilnya kita dah jumpa. Tak mungkin jadi fa'il lagi kan? Nah, kalau fa'ilnya dah jumpa, kalau ada dhamir lagi begini selepas fa'il, automatik jadi maf'ulun bih. Okey, dia jadi maf'ul, dia jadi objek. Okey, maf'ulun bih. Baik. Jadi ka ya. Tonton ya, ka dia jadi ka jadi maf'ul. Saya padam ini ya.
Ka jadi maf'ul. Jadi ka ini maf'ul. Oke, dia jadi maf'ul ya. Ka maknanya engkau. Anil khamri. Apa maksud khamar, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen sini. Apa maksud khamar? Khamri, khamar. Ini kalau tak tahu saya tak. Ini perkataan yang populer. Khamri. Khamri. Apa maksud khamar? Khamar itu arak lah. Arak. Anil khamri, arak. Oke? Khamri itu dia perkataan apa namanya? Dia arak. Wal maisir. Apa maksud maisir? Tulis di ruang komen sila. Sila. Maisir. Tulis tuan-tuan. Apa maksud maisir? Tulis di ruangan komen sila. Apa maksud maisir? Tulis, silakan. Oke. Apa maksud maisir? Apa dia? Oke. Nah, maisir judi. Maisir judi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maisir kalau tuan-tuan nak cari kata dasar ni di kitab di tabel warna hijau. Tabel warna hijau di kitab warna hijau, kamus kata dasar kira-kira tuan-tuan nak cari tahu al-maisir ini, tuan-tuan nak cari 3 hurufnya di mana? Tulis di ruangan komen sini. Tulis, silakan. Kira-kira tuan-tuan nak cari tahu di huruf kata dasar apa tu? Maisir tu. Siapa yang dapat kata dasar dia? Siapa yang dapat? Tulis di ruangan komen. Terbaik Puan Rita, Puan Jamila, terbaik, luar biasa. Puan Jamila nampak yang saya buka nampak. Oke, ya Sarah. Ya Sarah. Ya Sarah itu apa tuan-tuan? Ya Sarah, muka surat 208. Ya Sarah. Asalnya perkataannya itu maknanya mudah. Ya Sarah, yusrun itu mudah. Yasir, mudah. Maisir itu maksudnya apa tuan-tuan? Yang mudah, duit mudah. Judi itu kan mudah. Nah, nampaknya kan mudah tuan-tuan. Teka dapat duit banyak. Tak perlu kerja. Tak perlu berusaha. Kan? Tak perlu maksudnya berusaha kerja susah payah kan? Kerja dengan halal. Kalau halal kadang perlu tenaga, perlu pemikiran yang sangat luar biasa, perlu kerja ekstra lah. Kalau maisir ni dia mudah. Makanya dia ambil dari perkataan yusrun, yasir. Mudah saja. Okey, duit mudah ya. Duit mudah, judi lah maksudnya. Okey. Jadi cuba tuan-tuan terjemahkan. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Cuba tuan-tuan terjemahkan. Okay, kita dah i'rabkan tadi, kita dah huraikan. Yas'aluna, mereka bertanya, ka maf'ulun bi, 'anil khamri wal maisir, arak dan judi. Tulis. Oke, tulis. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Silakan. Mudah yang mudah. Jadi apa makna yas'alunaka 'anil khamri wal maisir nih? Ya, Puan Rita, mereka bertanya kepada engkau tentang arak dan judi. Terbaiklah ya.
Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Mereka bertanya kepada engkau tentang arak dan judi. Nah, oke. Jadi di sini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yas'alu tu sa'ala yas'alu kebiasaannya diikuti oleh haraf jar'an. Jarang digunakan yas'alu min, jarang. Ada juga mungkin maknanya beza, tapi kalau kita bertanya yas'alu an. Kalau digunakan haraf ja yang lain dia maknanya lain lagi. Kalau bertanya tu yas'alu an. Sa'ala an. Ya, sa'ala an syai', bertanya tentang sesuatu. Oke, boleh tuan-tuan ya? Oke, setakat ini tulis di ruangan komen ayat kita jelas ke tidak. Ini mudah ya, tak susah mana. Mereka bertanya kepada engkau tentang arak dan judi. An di sini boleh kita terjemahkan tentang, tak kita terjemahkan pun tak ada masalah sebenarnya. Memang sa'ala yas'alu tu dia pasangan haraf jennya an. Oke? Oke. Boleh ya? Baik, kita teruskan tuan-tuan ya. Kita teruskan. Saya padam ya. Oke, jadi mereka bertanya kepada engkau tentang arak dan judi. Mereka bertanya kepada engkau tentang arak dan judi. Baik. Ya. Jelas ya? Oke, kita teruskan. Apa lagi ayat seterusnya? Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima, ya kan? Qul fihima ismun. Qul fihima ismun. Ya. Qul fihima ismun wa manafi'u linnas. Wa manafi'u linnas. Oke? Baik. Qul fihima ismun wa manafi'u linnas. Betul ya? Oke, baik. Nah, Qul. Qul. Katakanlah. Qul, katakanlah. Fa'ilnya mana tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Qul itu kan fa'il amar. Fa'ilnya mana? Tuliskan. Qul. Katakanlah. Sini. Sila. Qul, katakanlah. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya automatik. Kalau dia fa'il amar, dome lah yang jadi fa'il tu, automatik. Automatik dome. Domenya apa? Mustatir anta. Kalau kita cari tahu fa'il, maka yang jadi fa'il mustatir an. Boleh ya? Fa'il mustatir anta. Baik. Katakanlah oleh engkau. Fihima ismun. Ya, sekejap tuan-tuan. Saya cek dulu. Fihima ismun kabirun. Lupa kabirnya kan? Saya agak lain sikit. Fihima ismun kabirun. Kabirnya lupa ni. Wa manafi'u linnas. Ismun kabirun kan? Itu tertinggal. Oke, baik.
Qul fihima ismun kabirun. Nah, tuan-tuan, ya, selepas qul, ya, okey. Ada fihima. Fihima ni kan, okey, fihima tu itu kalimah apa sahaja tu, tulis di ruang komen. Fihima itu kalimah apa sahaja yang ada padanya. Tulis tuan-tuan, silakan. Silakan. Fihima, qul, katakanlah oleh engkau, fihima. Fihima itu kalimah apa sahaja yang ada padanya. Tulis. Tulis. Fihima. Syibul jumlah ke kata Puan Rita? Kita huraikan dulu Puan Rita. Kita huraikan dulu ya. Ada apa saja? Ada haraf ja dan dome. Itu yang paling tepat. Ada haraf ja. Okey, fihima. Maknanya di sini ada fi, haraf ja, kemudian ada hima. Hima, dome lah. Kita tak boleh kata hima tu majrur. Tak boleh kita kata hima tu majrur. Sebab apa? Sebab hima tu dia mabni. Maka tak boleh disebut majrur. Kalau majrur tu dia memang majrur. Kalau dia mabni tak boleh kita kata majrur. Begitu kaedah bahasa Arabnya lah, kaedah penyebutan yang sebenar. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima. Okey, baik ya. Qul fihima. Jadi ada haraf ja dan ada dome. Haraf ja dan dome. Haraf ja dan dome berada di awal ayat, maka dia dikira apa? Syibuhul jumlah. Itu yang kata Puan Rita tadi. Jadi ini sebutannya syibuhul jumlah. Syibuhul jumlah. Syibuhul jumlah. Biasanya syibuhul jumlah berada di pangkal ayat. Jadi apa? Tulis. Okey, silakan. Silakan. Tuliskan. Fihima syibul jumlah. Syibul jumlah biasanya dalam ayat kalau dia berada di pangkal ayat, di permulaan jumlah, maknanya dia jadi apa? Jadi apa? Puan Rita, khobar muawwal. Puan Masita, mubtada. Okey. Khobar muqaddam. Puan Maslina. Istilahnya ada muawwal, ada muqaddam, yang mana tu? Yang mana satu? Okey, ya. Jadi kebanyakannya dia jadi khobar lah. Kebanyakannya memang kalau ada syibhul jumlah berada di pangkal ayat, kebanyakannya dia jadi khobar. Khobar muqaddam. Yang paling popular tu khobar muqaddam. Khobar muawwal mungkin, tapi yang paling selalu digunakan muqaddam. Khobar muqaddam. Boleh ya? Khobar muawwal okey juga. Khobar muqaddam. Nah, kalau ini jadi khobar, tiba-tiba selepasnya ismun. Ismun ni marfu' mansub ke majrur. Tengok dalam kitab tu. Kan ada tu. Marfu', mansub atau majrur. Kira-kira ismun marfu', mansub atau majrur, tuan-tuan. Tuliskan sila. Marfu', mansub atau majrur? Ismun marfu', mansub atau majrur? Majrur. Marfu'. Majrur atau marfu'? Marfu'. Dia marfu'. Nah, begini. Kalau kita belajar bahasa Arab,
Maka orang yang belajar bahasa Arab, dia akan cari tahu kenapa dia marfu. Kenapa ni marfu? Qul, katakanlah, fihima, pada keduanya. Keduanya tu maksudnya arak dan judi tadi. Fihima. Ismun, pada keduanya itu ismun. Ismun jadi apa? Kenapa dia marfu? Silakan. Kenapa dia marfu? Orang yang belajar bahasa Arab, dia akan cari tahu itu. Apa sebabnya dia marfu? Begitu. Silakan. Na'at, Puan Rita, dari mana na'at dia? Man'utnya mana kalau na'at? Kalau na'at, man'utnya mana? Tu dia. Mubtada, tu mubtada'nya itu. Jadi, okey, Puan Safia bukan predikat, mubtada, subjek ni. Ini subjek. Atau istilahnya mubtada. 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 Mubtada kenapa di belakang pula Ustaz? Predikat di depan. Memang begitu dalam kaedah bahasa Arab. Bahasa Melayunya ayat sunzam. Predikat di depan, subjek di belakang. Begitu. Mubtada ya. Okey, mubtada. Baik. Nah, kalau ismun jadi mubtada, ya inilah predikatnya fihima. Pada keduanya. Ada apa pada keduanya itu? Ismun. Tulis di ruangan komen. Apa makna ismun? Apa makna ismun? Nak cari maknanya di huruf apa tu? Tuliskan. Kalau kita nak cari tahu makna ismun, nak cari tahu di huruf apa? Tu mudah saja. Sila tuan-tuan. Nak cari tahu di huruf apa? Puan Jamilah ya. Puan Jamilah detail ya. Okey, baik. Luar biasa. Mantap. Apa dia? Muka surat 67. Hamzah sa mim. Hamzah sa mim. Ismun, dosa. Ismun tu dosa. Asim banyak dosa. Asim banyak dosa. Ismun dosa. Jadi, qul, katakanlah, fihima, pada keduanya, pada arak dan pada judi itu, ismun dosa. Kabirun. Apa maksud kabir, tuan-tuan? Tuliskan. Kabir, apa maksud kabir? Akhi kabir. Akhi saghir. Kabir, apa maksud kabir? Silakan. Apa kabir? Kabir besar lah. Kabir tu besar lah. Okey. Ismun kabirun. Maknanya dosa besar. Dosa besar. Tulis di ruangan komen. Kenapa kabirun dia juga marfu'? Saya padam sikit ya. Saya padam di sini. Ismun dia marfu' sebab mubtada. Ismun dia marfu' sebab mubtada. Kalau kabirun marfu' sebab apa? Tulis tuan-tuan. Silakan. Ismun marfu' sebab mubtada. Kalau kabirun marfu' sebab apa? Sebab na'at istilahnya. Atau sifat. Puan Halimah Suhib bukan man'ut. Kalau man'ut tu maksudnya yang disifati. Na'at, sifat, kata sifat. Sifat. Istilahnya na'at. Bukan man'ut. Na'at atau sifat boleh juga. Kita sebut na'at atau kita sebut sifat boleh. Fihima makbul. Keduanya makbul, diterima. Na'at boleh, sifat boleh. Boleh ya? Baik. Bukan man'ut. Kalau man'ut maksudnya yang disifati atau pemilik sifat. Man'utnya mana? Tulis di ruang komen. Na'at kabir.
Na'at kata sifat. Pemilik sifatnya mana? Atau yang disifati mana? Tuliskan. Man'ut itu maksudnya yang disifati. Pemilik sifatnya mana? Yang besar tu apa yang besar tu? Yang besar tu dosa. Jadi dosa lah pemilik sifat. Jadi dosa tu ya Puan Jamaliyah, kenapa fihima? Kenapa fihima? Ismun tu lah. Yang besar tu apa? Dosa. Boleh ya? Inilah dia man'ut ni. Jangan jauh-jauh, sebelah saja. Man'ut. Jelas? Okey ya? Okey, jadi qul fihima ismun kabirun. Cuba tuan-tuan terjemahkan. Apa maksud qul fihima ismun kabirun? Tulis di ruangan komen. Silap ya Puan Jamaliyah. Tak apa. Silakan. Apa terjemahannya tuan-tuan? Kita belajar sambil menterjemahkan ayat. Boleh ya? Qul fihima ismun kabirun. Apa maksudnya? Qul fihima ismun kabirun. Apa maksudnya? Silakan. Puan Ustazah Umi. Ustazah Umi ya. Katakanlah pada keduanya dosa besar. Ya. Silakan. Sila tulis. Baik. Okey, katakanlah oleh engkau pada keduanya ada dosa besar. Katakanlah oleh engkau pada keduanya ada dosa besar. Okay. Yang penting tuan-tuan faham maknanya ya. Tuan-tuan faham mafhum ayatnya ya. InsyaAllah. Jadi qul katakanlah oleh engkau fihima ismun kabirun. Pada keduanya terdapat dosa besar. Boleh ini. Okey, boleh tuan-tuan? Setakat ini tulis di ruangan komen jelas ke tidak. Silakan. Silakan. Jelas ya? Okey, boleh jelas? Qul fihima ismun kabirun. Katakanlah oleh engkau pada keduanya terdapat dosa besar. Nah, wa manafi'u linnas. Wa manafi'. Wa manafi'u. Manafi'u. Okay, kita tengok ya. Fokus tuan-tuan. Kita tengok table itu. Warna pink kita. Tu manafi'u tu juga warna merah. Marfu', mansub atau majrur, marfu' lah. Ismun marfu'. Kabirun marfu'. Ismun marfu' sebab mubtada. Kabirun marfu' sebab dia na'at. Sifat kepada si ismun ini, maka dia mengikut saja. Wa manafi'u. Manafi'u kenapa marfu'? Tulis di ruang. Jawab. Manafi'u kenapa marfu? Tulis. Jawab sila. Manafi'u kenapa marfu? Apa dia? Puan Fahriyah Ajiji. Yes. Kenapa? Ya, sebab dia marfu' sebab dia ma'tuf. Namanya istilahnya ma'tuf. Di sini kan ada haraf atof. Dan mana-mana perkataan selepas haraf atof, maka dikira ma'tuf. Begitu ya. Okay.
Nah, mana-mana perkataan selepas haraf ataf maka dikira maktuf. Okey. Okey, maktuf lah. Maktuf. Okey, jadi manafi'u. Nah, sekarang kita nak sekarang saya nak tanya kepada tuan-tuan. Manafi'. Tuan-tuan nak cari manafi' ini, nak cari di kata dasar huruf apa? Tulis di ruangan komen sila. Sila. Jawab. Nak cari tahu di kata dasar huruf apa? Tulis. Tulis tuan-tuan. Nak cari di kata dasar huruf apa? Ya, carilah di Okey, carilah di mana? Muka surat 194. Na fa a nun fa ain. Muka surat 194 ada di situ manafi'u, manfaat. Manfaat. Nah, boleh ya? Okey. Jadi qul fihima ismun kabirun. Katakanlah pada keduanya terdapat dosa yang besar. Wa manafi'u linnas. Dan beberapa manfaat. Wa manafi'u, manfaat maksudnya beberapa manfaat, dan beberapa manfaat linnas, bagi linnas. Apa maksud linnas? Bagi apa? Tulis tuan-tuan. Kalau boleh tak tengok terjemahan. Sebab An-Nas itu perkataan yang popular. Ada surah An-Nas kan? Silakan. Tuliskan tuan-tuan. Bagi apa? Bagi manusia. Linnas, bagi manusia. Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nampak ya? Okey, dan beberapa manfaat untuk manusia. Jadi katakanlah oleh engkau pada keduanya terdapat dosa yang besar dan ada beberapa manfaat untuk manusia. Okey? Tapi ayatnya kan belum habis lagi. Ayatnya belum habis. Ya, ada arak tu ada manfaat. Kalau kita ikutkan saintiknya, ada manfaat tuan-tuan. Alkohol tu ada manfaat lah, arak tu kan. Mungkin ada untuk ubat luka, kan, dan obat-obat yang lain lah. Cuma penjelasan ayatnya belum habis lagi. Nah, soalan saya sebelum kita tutup ayat ini, sebelum kita padamkan, manafi'unya. Wa manafi'u, dia kan maktuf kan? Dia kan maktuf. Maktuf tu maksudnya setelah haraf ataf disambungkan. Okey. Sebelumnya ismun kabirun wa manafi'u. Kenapa manafi'u ini tidak bertanwin? Padahal tak ada alif lam. Tulis di ruang. Manafi'u. Kenapa tidak bertanwin? Tulis. Silakan. Mudhaf. Mudhaf. Tuan Haji Murad. Bukan mudhaf Haji Murad. Bukan mudhaf. Kenapa mudhaf? Kenapa mudhaf? Mana mudhaf ilaihnya mana? Manafi'u ni mudhaf. Mudhaf ilaihnya mana? Mana? Kita sebut linnas mudhaf ilaih. Itu ada haraf ja, bukan mudhaf ilaih. Ada haraf ja tu. Namanya mamnu' minas saraf. Mamnu' minas saraf. Isim
allazi la yansarif, ghairu munsarif itu sama istilahnya. Mamnu' minas saraf, isim allazi la yansarif, ghairu munsarif itu sama. Mamnu' minas saraf. Okay. Boleh ya? Bukan isim munsarif. Puan Halimah, bukan isim munsarif. Kalau isim munsarif itu maksudnya isim yang bertanwin. Kalau isim ghairu munsarif tak boleh bertanwin. Pakai ghair atau la yansarif begitu. Boleh ya? Mamnu' minas saraf, dilarang bertanwin. Tuh dia. Kenapa dilarang bertanwin? Tengok tuan-tuan. Saya bagi sedikit ya. Maksudnya saya share. Kenapa dia tak boleh bertanwin? Mana-mana perkataan yang ikut wazan mafa'il. Mana-mana perkataan yang ikut wazan mafa'il, kalau dia tak ada alif lam, kalau dia bukan mudhaf, maka mamnu' minas sarf, maka haram bertanwin. Saya ulang sekali lagi. Mana-mana perkataan yang ikut wazan mafa'il, kalau dia tak ada alif lam, kalau dia bukan mudhaf, maka haram bertanwin. Faham? Jelas ya? Okey. Faham ya? Okey. Jelas ya? Ini manafi' mafa'il manafi' sama. Mamnu' minas sarf manafi'u, makanya dia jadi manafi'. Oke, tulis di ruangan komen. Setakat ini jelas ke tidak? Haram bertanwin. Kalau majrur, saya tambahkan maklumat, kalau majrur, kalau dia majrur, dia akan majrur dengan fathah. Kalau majrurnya dia fathah, begitu. Oke, dia haram bertanwin. Kalau majrur dia fathah. Jelas ya? Oke, baik. Boleh saya padam ya? InsyaAllah tonton ya. Boleh ya? Saya padam ya? Jadi, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas. Katakanlah, pada keduanya terdapat dosa besar dan beberapa manfaat bagi manusia. Tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Oke. Paham ya? Kalau ada yang tak paham, tanya saja. Kalau ada yang tak paham, tanya saja. Kalau ada yang tak jelas, kalau ada yang kurang nampak, tanya sahaja. Jelas ya? Baik, oke. Qul fihima ismun kabir. Satu ayat lagi lah sebelum kita tutup ayat. Qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihim. Wa ismuhuma, ya kan? Puan Safiyah Zakaria, Ustaz, linnas itu bukan majrur ke sebab selepas haraf jar? Betul? Majrur bukan mudhaf ilaih. Annas itu majrur. Linnas majrur. Jelas ya? Tuan Haji Murad. Annas jadi apa? Majrur sebab ada li. Majrur ba'da li haraf jar. Manafi'u linnasi. An-nasi majrur kerana haraf jar. Boleh Haji Murad ya? Okey, baik. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ya kan? Ayatnya kan? Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima.
akbaru min naf'ihima. Okay. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Nah, sekarang wa ismuhuma dan ini permulaan ayat lagi. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ismuhuma. Ismu itu kan marfu kan? Kenapa marfu? Tulis di ruang komen. Silakan. Ismu marfu kan? Tulis di ruang komen tuan-tuan, silakan. Kenapa marfu nih? Maktuf bukan maktuf lagi. Puan Rita, bukan maktuf lagi. Kita nak cerita ayat baru lagi sekarang. Bukan maktuf lagi Puan Rita. Kita nak cerita ayat baru lagi. Tadi dah dikatakan qul fihima ismun kabirun wa manafi'un linnas. Katakan pada keduanya itu terdapat dosa besar dan beberapa manfaat untuk manusia. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ayat baru lagi. Dan ismuhuma. Tulis di ruang komen. Ismu kenapa? Mubtada. Ini mubtada. Mubtada bukan dia jadi maktuf pula. Mubtada subjeknya. Kita nak cerita yang baru lagi sekarang. Ayat yang baru. Jadi wawnya waw istinaf. Ya. Wa ismuhuma dan dosa keduanya. Ismuhuma dosa keduanya. Okey. Boleh? Okey. Wa ismuhuma dan dosa huma keduanya mudhaf ilaih, dhamir melekat kepada isim mudhaf. Dan dosa keduanya akbaru. Akbaru. Apa maksud akbar? Tulis di ruang komen. Silakan. Haji Murad. Kalau isim majrur mesti sebelumnya mudhaf atau ada haraf jar. 3 alasan isim majrur Haji Murad. Selepas haraf jar jadi mudhaf ilaih atau jadi tawabi' pengikut. Itu Haji Murad ya. Okey, baik. Mudhaf ilaih selepas haraf jar jadi tawabi'. An-nas tadi selepas haraf jar, maka dia majrur. Begitu. Okey? Baik. Apa maksud akbaru? Lebih besar. Dan dosa keduanya, wa ismuhuma, dan dosa keduanya akbaru, lebih besar, bukan amat besar, lebih besar. Dia ada perbandingan, compare. Dia ada perbandingan. Wa ismuhuma akbaru. Kenapa kita tahu ada perbandingan? Sebab ada min di sini. Akbaru min. Akbaru min. Kalau Allahu Akbar, itu ya. Allah maha besar, paling besar. Sebab tak ada min selepasnya. Tapi kalau ada min, itu lebih besar. Sebab ada perbandingan. Compare. Faham ya? Itu dia. Wa ismuhuma, dan dosa keduanya akbaru, lebih besar. Akbaru ni kenapa marfu'? Tulis di ruang. Akbaru kenapa marfu'? Akbaru kenapa marfu'? Terbaik. Ahsantum. Dia jadi khobar. Ada mubtada, tentu ada khobar. Dan dosa keduanya, kenapa dosa keduanya akbaru, lebih besar, min naf'ihima, lebih besar min naf'i. Min naf'ihima. Apa maksud naf'ihima tu? Tulis tu. Nak cari di kata dasar, cari di naf'i. Naf'i. Cari di nun fa'il. Okay. Silakan. Apa? Naf'i itu manfaat. Manfaat.
Manafi' manfaat. Kalau naf'i manfaat saja. Okay. Jelas ya? Baik. Wa itsmuhuma, dan dosa keduanya, arak dan judi itu, akbaru min naf'ihima, lebih besar daripada manfaat. Itu yang dikatakan. Makanya dia dosa besar. Makanya begitu kaedahnya. Boleh alkohol, barang-barang yang berbau-bau alkohol boleh digunakan, macam dadah. Dadah boleh digunakan tuan-tuan, tapi kalau dia digunakan untuk obat. Kan ada kan guna untuk obat yang memang untuk obat yang membawa manfaat. Bukan memudaratkan. Macam obat bius, obat apa tu? Menghilangkan kesedaran. Obat-obat yang menggunakan bahan-bahan yang begini. Jadi ayat sebelumnya apa? Qul fihima ismun kabirun wa manafi'un linnas. Faham ya? Okey. Katakanlah pada keduanya dosa besar dan ada beberapa manfaat bagi manusia. Okey? Penjelasan berikutnya. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Dosanya lebih besar daripada manfaat. Jadi kalau yang menggunakannya bukan untuk bukan untuk sesuatu yang memang dosa dah. Ya, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Dan dosa keduanya lebih besar daripada manfaat. Tulis di ruangan komen terang ke tak? Boleh tuan-tuan tengok nanti tafsir ayat ini supaya lebih jelas. Cuma kita dah memahami melalui kaedah-kaedah bahasa Arab. Kalau nak lebih jelas fahamnya, tengok tafsirnya, tengok syarahan ustaz-ustaz yang menjelaskan tentang ayat. Saya membantu tuan-tuan kenapa marfu. Ini terjemahnya apa? Itu saja. Dan penjelasan sikit lah. Begitu. Boleh ya? Okey. Boleh ya? Okey, baik. Apa tadi Warita? Warita nak cakap apa? Apa Warita kata tadi? Saya tak nampak komennya lagi. Okey, tahu Warita ya? Ada apa-apa yang nak lebih detail boleh tengok tafsiran syarahan ustaz yang lain. Yang jelas ayat kita begini sekarang. Jelas ya? Baik. Itu saja daripada saya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Dan itulah penyampaian dari saya pada pagi hari ini. Terima kasih banyak atas ikut serta tuan-tuan. Semoga apa yang kita belajar pagi ini bermanfaat untuk tuan-tuan semua. Menambah kefahaman. Ya. Melihat lagi bagaimana susunan-susunan ayat Al-Quran. Mudah-mudahan nanti kalau tuan-tuan mendengar imam baca ayat ini, tuan-tuan sedikit tidaknya lebih faham lagi, insya-Allah. Boleh ya? Baik. Terima kasih dan kita cukupkan sampai di sini dulu kelas kita pagi ini. Insya-Allah minggu hadapan tiada halangan, kita akan teruskan pengajian kita, insya-Allah ya. Saya tutup kelas kita pada pagi ini tuan-tuan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan menyinggung hati perasaan tuan-tuan. Kalau ada tersilap kata mohon dimaafkan. Jumpa lagi insya-Allah. Kita tutup dengan membacakan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.